ngabafundi abangama-650 abaphuma kwizithili ezibini ze-OR Tambo abathabatha inxaxheba kwimiboniso yezolimo kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla. iSt John's College njengesikolo esityunjwe ukuba sisingathe lo mnyhadala neminye, abafundi bafunde nto. When I scanned the QR code, I learned that it took me to a website that said agri-careers now. So ndangena ke ngoku kula website ndabona more about veterinary science, and then ndabona namba I really want to do this. Umququzeleli wale nkqubo eyaphehlelelwa nguMongameli Cyril Ramaphosa ngo-2022 uthi izikolo mazizityalele imifuno zincedisane nenkqubo yesondlo karhulumente. Sifuna ukubona isikolo ngasinye sineegadi zaso okanye sine-hydroponics nee-tunnels apho kwenziwa khona i-production throughout the year. Singahambi sowuthenga ezivenkileni, sizenzele ukutya kwethu. That is our vision sile program, ka-special program ekuthiwa eyenziwe eSt John's College. Inqununu yesi sikolo ithi le ntsebenziswano neFood for Mzansi, iTangible Africa nesikolo iNelson Mandela eJamani ifikelele kwisikolo esiqhayisa ngeziphumo ezihle kwizibalo nezenzululwazi. Sithe xa sikhompyutha nezinye izikolo kwacaca uba senze kakuhle kakhulu kwi-results zethu, and abantwana bethu sifuna baphume baye kwiindawo ezibhetele bafumane ezi skills ezinqabileyo ezingekhoyo khona ukuze babe nemisebenzi. Kulindeleke ukuba iititshala ezimbini nabafundi abane balapha eSt John's College bantingele eJamani kweyoMsintsi kulo nyaka ukuya kuchubelana ngesikhwebu kwezobuxhakaxhaka obuthe vetshe kwisikolo iNelson Mandela kweliya lizwe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eSt John's College eMthatha.